الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. عباد الله، اتقوا الله تعالى، واعلموا أن الحقوق الواجبة على الإنسان منها حقوق الزوج على زوجته، وحقوقه كثيرة، منها طاعته بالمعروف والسفر معه ما لم يضربها، ومنها صيانة عرضه وتأديب أولاده، ومنها حفظه في نفسها وماله، ومنها تسليم نفسها له متى طلبها، ومنها ألا تأذن في بيته إلا بإذنه. قال تعالى: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها، إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما، إن الله كان عليما خبيرا. وقال تعالى: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها دخلت جنة ربها. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها من عظم حقه عليها. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فأبت لعنتها الملائكة حتى تصبح. Iri ma hamburu Irkoy subhanahu wa ta'ala. Iri ma bay kaŋ alhakkey kaŋ yaŋ ga waajibi adamayze ga, a go alhakkey din ra, kurɲe wane alhakkey kaŋ a ga nga wande hã. Kurɲe wane alhakkey kaŋ a ga nga wande hã. Mate kaŋ day Irkoy subhanahu wa ta'ala a daŋ wande se alhakkuyaŋ kurɲo ga, to, yaadin no a daŋ kurɲo se alhakkuyaŋ wando ga. To, alhakkey din i ga ba, a go alhakkey din ra, طاعته بالمعروف. Kurɲo gonda alhakku wando ga a ma boŋ dum kurɲo se gomni ra. Haŋ kaŋ kurɲo ne a ma te, nga no a ga hin ka te, nga no gomni mo no, manci Irkoy kuta no, manci Irkoy diya kuta no. A ga hin ka te mo, to kulu kurɲo alhakko no wando ma boŋ dum a se ka te wo kaŋ kurɲo ne. Wo-din a wane alhakko no. Amma ba kaŋ a kurɲe no, da a ne a ma Irkoy kuta, a sinda fondo kaŋ ga a gana ka Irkoy kuta. Da a ne a ma Irkoy diya kuta, a sinda fondo kaŋ ga a gana maana ka Irkoy diya kuta. Da a ne a ma te haŋ kaŋ si a hina ra, i si ne a ga waajibi a ga a ma te, zama a si a hina ra. Irkoy bumbo kaŋ na borey taka, a si dake boro boŋ kala day haŋ kaŋ boro ga hin. Yaadin ga, kurɲo alhakku no wando ga a ma boŋ dum a se, amma gomni ra. Yaadin no a ma naaru ka koy a banda nangu kulu kaŋ a ga koy. Kurɲo alhakku no wo-din. I si ne ni ma wayboro hiiji, amma ni si naaru nd'a. I si ne ni ma wayboro hiiji, amma ni si konda araŋ do, ni si konda nangu kaŋ ni go. Yaadin ga, da bora na waybora hiiji, a ga naaru konda nangu kaŋ a ba. Kala day da i hakiikandi kaŋ da a konda no-din a koy ka kar no, wala a si a ŋwaayandi, wala a ga a kayna. Kala day da i hakiikandi nda wo-din. Wo-din ga i ga kurɲo gaayi, i ga kurɲo goosu, kaŋ a ma haggoy nda wo-din. Da a tabbata a boŋ a si a te, i ga hin ka waybora ta a ga. Amma da manci yaadin, kurɲo alhakko no waybora ma gana ka naaru nangu kaŋ a go ga koy. I ne boro ma gorandi ni wande nangu kaŋ ni go. Manci ni ga wande hiiji no, ni ma di ka naŋ nangu fo, wala ni ma di ka naŋ araŋ do kawye, ka ne a ma haggoy da ni ɲa da ni baaba. Ni wo bumbo ni si no-din. A'a, nangu kaŋ ni go, ni ne a ma goro. Kaŋ ni na hiiji, ni nda a ma goro ka ci hiijay. Manci ni ma konda ka furo nangu fo, ni mo ni go nangu fo. Yaadin no a go kurɲo alhakkey ra kaŋ a ga wando hã, صيانة عرضه. Wando ma kurɲo adamayzetara batu. Wando ma kurɲo adamayzetara batu. Zama hari fooyaŋ go no kaŋ go kurɲo ga, kaŋ boro kulu si a bay Irkoy banda kala day nga, kaŋ ci wando. Hay fooyaŋ go no kaŋ da borey bay a ga, haawi no kurɲo se. Hay fooyaŋ go no kaŋ da borey bay a ga, leebu no kurɲo se. To, a ga waajibi wando ga, wando ma kurɲo sutura, a ma kurɲo adamayzetara batu, a ma si soobay ka kurɲo adamayzetara hasara borey se. Mate kaŋ wayboro yaŋ go no kaŋ hay kulu kaŋ go ni ga fuwo ra, kulu ni ma bay kaŋ taray borey ga a bay. Hay fo kulu kaŋ go ni ga fuwo ra, taray borey ga a bay. Ni wo ni ma fatta, nin da ni baazaŋey, nin da ni zanka kamyaŋo, ni ga miila ni cine si no. Wiiza taray borey wo se, ni go day koonu. Zama hay kulu kaŋ go ga te ni ga, déjà ni wo da ni ci i se. To, wo-din kulu kurɲo alhakko taamuyaŋ no. Kurɲo maana alhakko ŋwaariyaŋ no. Sirri yaŋ go no kaŋ kurɲo hinne no ga a bay wando ga, sirri yaŋ go no kaŋ wando hinne no ga a bay kurɲo ga. Afo kulu a ga waajibi a ga a ma cala adamayzetara batu, a ma cala sutura. Yaadin no kurɲo ga wando gana alhakku, تأديب أولاده, a ma izey lalabandi. Zama waybora, nga no ga goro zankey ra, goray kuuku kaŋ kurɲo wo si a te. Kurɲo ga koy habu, kurɲo ga naaru, kurɲo ga koy ceeci, kurɲo ga koy fari. Waybora no go fu nga nda zankey. Yaadin ga nga no ga zankey lalabandi, haŋ kaŋ si boori nga no ga zankey ganji a windo ra. Da jingar no, nga no ga zankey daŋ a ra tilas boŋ. Haŋ kaŋ kurɲo si ba ma te windo ra, nga no ga zankey ganji a, da kurɲo si no. Wo kaŋ mo nga se da kurɲo ka a ma ci a se. Manci zankey go ga te haŋ kaŋ windi koyo si yadda nd'a. Zankey go ga hasaraw te windo ra, kaŋ da windi koyo bay a si yadda nd'a, da windi koyo bay a ga bora lalabandi. Amma waybora si ganja, wala ba a n'i ganja, i ga wangu, et puis mo a si ci windi koyo se. Zankey go ga hasara, a si ci windi koyo se. Kala zankey ma beeri, i ma hasara. Wala i ma to nangu kaŋ ba windi koyo bay hino a si hanse koyne. Yaadin ga hay fo boobo no go wayborey jindey ga zankey din do haray. Zama wayborey no ga kurɲo no laabaari haŋ kaŋ go ga te zankey boŋ, zankey misa boŋ, zankey biirima boŋ, zankey tarbiya boŋ, wo kaŋ ra kurɲo n'i daŋ, da wo kaŋ kurɲo n'i ganji. Waybora no ga bay hala i go ga a te wala i si ga a te, zama nga nd'ey no go no waati kulu. To, a ma zankey lalabandi, wo kaŋ mongo a se a ma ci windi koyo se. A sinda fondo kaŋ taali go ga te windo ra, amma a ma ne nga si ci windi koyo se. Boro kulu kaŋ no go ga taalo te windo ra, da day windi koyo si yadda nd'a, a ma taali koyo ganji a jina. A ma ne, wallahi, naŋ iri windi koyo si yadda nda wo-ne. Naŋ ni baaba si yadda nda wo-ne. Da ni mana naŋ mo, ay ga ci. Da a naŋ, alhamdulillah, da a mana naŋ, ni ma ci windi koyo se. Boro ma si fe da hasaraw go ga te araŋ windo ra. Zama da hasaraw go ga te araŋ windo ra, wo-din ga naŋ araŋ bumbo, araŋ baafuna a ga tuusu a ga. Ni kurɲe wane ceeco a ga tuusu a ga, ni kurɲe lakkal kanay a ga tuusu a ga. Nga no, zama ni go ga koy ceeci kande boro yaŋ se, i ma Irkoy kutu ni windo ra. Ni go ga koy ceeci kande boro yaŋ se, i ma zankey biiri-biiri may laala windo ra. Yaadin ga man no albarka ga furo ni se nin wo? Ni di wala? Yaadin no a go kurɲo wane alhakkey ra kaŋ a ga nga wande hã. Hifzuhu fi nafsiha wa malihi. Waybora ma kurɲo batu nga bumbo boŋ ra, da kurɲo alman ra. Nga ka ci kurɲo go no a si no. Waybora ma nga boŋ batu, a ma nga boŋ gaayi nga kurɲe hinne ga. A ma si nga nafa no alboro kulu se kala day nga kurɲe. A ma si alboro kulu ma lamba nga ga kala day nga kurɲe. A ma si hiijay alhakku kulu no alboro fo se, imma za faakaaray ka no, wala lambayaŋ, wala marganiyaŋ, wala haŋ kaŋ ga hima nda kurɲo hinne. Amma da a te kaŋ kurɲo wane hiiji ga kande nga kwaara, nga no ga a ŋwaandi, nga no ga a haŋandi, a windo ra no a go. Amma a koy ka nga nafa no boro fo se nangu fo kaŋ manti nda kurɲo, kurɲo alhakka taamuyaŋ no. Yaadin no, da kurɲo go no a si no, kurɲo arzaka, kurɲo ŋwaaray, hayey kaŋ kurɲo ga di ka naŋ yaŋ, a ma haggoy d'ey, a ma si yadda boro fo ma hasara, a ma si yadda zankey ma hasara, hasaraw kaŋ kurɲo si yadda nd'a. Amma a sinda taali kayna kaŋ boro ga ka ka sarga miskiini ga. Wo-din ga te ni se sufuray, nin kaŋ na sarga te, a ga te ni kurɲe se sufuray, a ga te araŋ windo se albarka. Amma kayna no a kaŋ manti nda hasaraw. Amma ni ma naŋ boro fo ma ka ka ni kurɲe arzaka basu ka dira, zankey ma ka ka hasaraw te ni kurɲe arzaka ra, i ga haro hasar ni baafo, i ga kuuraŋo hasar ni baafo. Ni si ne hay kulu. A'a. Ni ma ni kurɲe batu, a si no sanda a go no no. Ni ma ni boŋ batu ni kurɲe se, ni ma ni boŋ batu ni kurɲe se wande, a go no, a si no. Da a si no, ma te sanda day a go no no. Wo-din kurɲo wane alhakkey ra no a go. Yaadin no a go kurɲo wane alhakkey ra, taslimu nafsiha lahu mata talabaha. A ma nga boŋ no kurɲo se waati kulu kaŋ kurɲo te a muraadu. Da kurɲo te a muraadu, nga wo sinda suubanyaŋ ka ne kala lokaci fo, wala kala waati kaŋ ga ba, wala hay fo. Kala day da a sinda baani, wala binde alaada go a ga, wala binde a go ga meehaw, meehaw farilla wala meehaw naafila kaŋ kurɲo bumbo no n'a no fondo ka ne a ma sambu. Wo-din ga a gonda fondo a ma nga boŋ gaayi wo-din se. Amma da manti yaadin, lokaci kulu, alhaali kulu kaŋ kurɲo te a muraadu, a ma nga boŋ no kurɲo se. Wo-din kurɲo alhakko no. Amma boro si wande hiiji ka kande, a ma ne kala day da nga ba no ni ga kani nda nga. Wala kala waati kaŋ ga ba. Wala boro yaŋ go no kaŋ wayborey ga ne way kala i ma nooru bana. Kala i ma nooru bana, i ma du ka ngey hiiji. Mate kaŋ alboro yaŋ mo go no kaŋ yaŋ i ga wandey conseil ka to nangu kaŋ i ga ne kala wandey ma ngey no nooru, ngey ma du k'i muraadey feeri. Ni di, wo-din yaŋ kulu hari yaŋ no kaŋ go hiijay taray, hari yaŋ no kaŋ manti cimi yaŋ no. Manti cimi yaŋ no. Yaadin ga kurɲo alhakko no, waati kulu kaŋ kurɲo te a muraadu, a ma nga boŋ no a se. Nga no. Zama i ne waati kulu kaŋ ni di wayboro fo taray, nga no a na ni beejandi, ni ma bay kaŋ ni wande mo go no. Hay kulu kaŋ go a ga go ni wande ga. Yaadin ga ni ma ka ni wande do ka ni muraado feeri. To, da ni ka ni wande do, nga mo ne nga si yadda. Yaadin ga mate no ga te? Ni di wala? Yaadin no a go kurɲo wane alhakkey ra, alla ta'zana fi baytihi illa bi iznihi. Waybora ma si boro fo kulu no izini a ma furo kurɲo windo ra, wala kurɲo fuwo ra, wala a ma goro kurɲo daari boŋ, wala a ma goro kurɲo daariji boŋ, kala day kurɲo izini. Kala day kurɲo izini. A sinda fondo kaŋ ga ne nga ga boro fo no fondo i ma furo ngey windo ra kaŋ kurɲo mana bay. Kala kurɲo ma yadda jina. Wo-din si kala kurɲo wane alhakkey ra. Irkoy subhanahu wa taala Alkur'aana ra a ne, "Ar-rijalu qawwamuna ala an-nisa." Alborey ngey no ga kay, qawwamun. Manci ngey no ga gaabu bo, ngey no ga kay wayborey boŋ. Ka n'i lalabandi, ka n'i batu kaŋ ga naŋ meeri fo si du ey, ka n'i hanse addiina do haray hansa, da anduɲɲa goray do haray hansa. Alborey no ga kay ka wo-din te. Wayme, baabo, sanda wayme, da boro gonda wayme, nin kaŋ ci armo, da a baabo, araŋ no ga kay ka te a se, da a mana hiiji. Da bora hiiji, kurɲo no ga kay ka wo-din te a se. Ngey no ga kay ka wayborey batu, ka wayborey kur, i ma ŋwa haŋ kaŋ i ga ba, i ma bankaaray haŋ kaŋ i ga ba. Yaadin no i m'i batu kaŋ ga naŋ doorandi fo si du ey, meeri fo si du ey, yaadin no i m'i hanse addiina do haray, da goray do haray, da adamayzetaray do haray. Alborey no ga wo-din te. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din. Kaŋ sabbay se Irkoy na alborey bisandi wayborey se. Hari boobo go no kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala, alborey no ga hin a se no Irkoy subhanahu wa ta'ala na dake alborey boŋ. Nga nda wayborey game. Alborey ra hinne no i du annabi ɲamma. Annabi ɲammey kulu alboro yaŋ no, wayboro si i ra. Yaadin no, khaliifey, i kulu marganta alboro yaŋ no. Bonkooney, alborey no ga te bonkooni, alsilaamataray kay ra. Alsilaamataray mana yadda i ma wayboro te bonkooni. Yaadin no bora kaŋ ga ciiti laabo se, batama se, alboro no ga a te, manci wayboro no ga a te. Alboro se no Irkoy no, a mana no wayboro se. Ba i na no wayboro se, wo-din annasaarey laasaabu day no, manci alsilaamataray wane no. Yaadin no alborey, ngey no ga faasa ngey bora se ka bisa wayboro. Alboro ga canse nga bora se ka bisa wayboro. Yaadin no alboro, Irkoy subhanahu wa ta'ala na no kaŋ izo albora ma no i ga a ce nd'a. Filaana, filaana ize no i ga ne albora maayo, i si a ce nda waybora maayo. Wo-din kulu darja no kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala na alboro no wayboro boŋ. Yaadin no tubu ga, alboro ga du wayboro ba hinka, waybora ba hinka cine no albora ga du. Kaŋ sabbay se nga wo hay fo boobo no go a boŋ. Nga no ga hima ka waybora muraadey te. Nga no ga hima ka waybora gaayi, a waymey nda borey kulu kaŋ go a gaayi yaŋ ra, nga no ga a te. Yaadin no nga no ga windi sinji, nga no ga windi gaayi, a gonda wande yaŋ kaŋ a ga muraadey te i se. Ni di? Alboro no ga koy wongu, wayboro si koy wongu. To, da hay fo boobo yaŋ kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala na alborey sambu beene wayborey boŋ, to, wo-din sabbay se no i ne ngey no ga kay yaadin ga, ka wayborey batu, ka wayborey hanse, ka wayborey daŋ i ma Irkoy gana, ka n'i ganji i ma Irkoy kuta. Wa bima anfaqu min amwalihim, da kaŋ sabbay se mo, alborey no ga ngey arzakey nafa, hiija bumbo ma te. Da i ga ba ka hiiji, manci albora no ga nga nooro wi, ka no hiijay nooru? Albora no ga nga nooro wi, ga nga arzaka wi, i ma ŋwa, windo bumbo ma du haŋ kaŋ ŋwa. Albora no ga dépense te, windo ma du haŋ kaŋ bankaaray. Da jante no, albora no ga dépense te. Za boro wandey ga, za boro izey ga, za ni waymey ga, kaŋ nin no go i jine, kulu nin no ga hima ka te. Da ni mana kay nd'a, ni mana kay da ni wana. Ni mana kay da wo kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala dake ni boŋ. To, yaadin ga za day kaŋ hayo kulu Irkoy subhanahu wa ta'ala na dake alborey boŋ wayborey se, alborey ma gurjay ka kay nd'a. Yaadin no wayborey mo, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne to, fassalihatu, wayboro hanney. Qanitatun, i ga boŋ dumi Irkoy se, i ga boŋ dumi ngey kurɲey se gomni ra. Hafizatun lil ghaybi, i ga ngey boŋ batu nangu kaŋ kurɲo si. I si yadda boro fo ma lamba ngey ga. Yaadin no kurɲo arzaka mo i ga a batu, ba kurɲo si no. Bima hafizallah, da wo kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala batu. Sanda day, Irkoy subhanahu wa ta'ala gaakasina, da a na waybora ga, waybora ma wo-din te, saadin cine no waybora ga du ka te. Wala bine, bima hafizallah ka ci, kaŋ sabbay se Irkoy na alhakku boobo batu waybora se, kaŋ a na dake a se kurɲo ga. Ni di wala? Kulu Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, wallati takhafuna nushuzahunna. Wayborey kaŋ araŋ ga hamburu wala araŋ bay, araŋ di i ga turuyaŋ araŋ ga, i go ga turu araŋ ga. Alhakko kaŋ go a ga din, a wangu ka kay nd'a. A go ga turu ni ga. To, i jina day Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, fa'izuhunna, araŋ m'i waazu. Araŋ ma cabe i se kaŋ Irkoy na wo-din ganji, Irkoy diya na wo-din ganji. Da a mana nafa, wahjuruhunna fil madaji'. Araŋ ma dumbu i ga naŋ kaniyey ra. Da araŋ koy naŋ kaniya ra, ni ma si saala, a muraado ma si a te a se. Kala a ma to nangu kaŋ a ma hã, hala ifo no, ni ma ci a se, yaadin no go ga te, yaadin no go ga te. Da wo-din mana nafa, wadribuhunna, araŋ ma n'i kar. Amma darban gayra mubarrih, karyaŋ kaŋ si a leebandi. Karyaŋ day lalabandiyaŋ wane kaŋ a ga di kaŋ wallahi ni bina tun wala ni go ga taali te. To, Irkoy subhanahu wa taala ne, amma fa in ata'nakum, da wayborey na boŋ duma araŋ se, i si ga taali te araŋ se, fala tabgu alayhinna sabilan. Araŋ ma si fondo ceeci i ga ka du ka n'i kar. Ni bay boro yaŋ go no ni ka gar, boro yaŋ din kulu cine wandey go ga te i se. Kaadimay kulu cine wayborey go ga te i se. Alhakkey wayborey go g'i no. Amma a ga fondo ceeci day nga ma du a ka kar. A ga fondo ceeci day nga ma yanje nd'a waati kulu. A'a. Wo-din araŋ ma si a te. Inna Allaha kana aliyyan, maana kabiran. Irkoy subhanahu wa taala te koy jeeri no, koy no kaŋ kabiran, koy beeri no. Yaadin ga ni ma bay kaŋ da ni na tooɲe ni ga hin a se, Irkoy ga hanney ka du nin, a ga alhakko ka ni ga. Irkoy subhanahu wa taala ga ni gurzugay wo-din se. Wa in khiftum shiqaqa baynihima, kurɲe nda wande, da day i si saba, candi-candi go i game, fo caraw go i game, i mongo ka saba. Fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Araŋ ma donton ciitiko, albora borey ra boro fo ma ka, waybora borey ra boro fo ma ka. I ma care kubay kurɲe nda wando do. I ma hã, ifo no go ga te i game? May no go ga taalo te? Ifo no go ga kande taalo? Filaana, nin no si cim, filaana, nin no ga cim. I ma hanse i game, wo kaŋ i di. Da i di a si hin ka te mo, i ma hiija ka. In yurida islahan yuwaffiqillahu baynahuma. Irkoy Taala ne da day i ba hanseyaŋ, Irkoy subhanahu wa taala ga waafakay daŋ i game. Da kurɲe nda wando no ba hanseyaŋ, Irkoy ga waafakay daŋ i game. Da ciitiko hinka kaŋ ka i kwaara, ngey no ba hanseyaŋ, Irkoy subhanahu wa taala ga waafakay daŋ i game. Irkoy subhanahu wa taala te aliman khabiran, koy no kaŋ gonda bayray, koy no kaŋ gonda laabaari. To, i ne way, gangar taaco wo, ngey no boro ga gana hala ba a ga to fayyaŋ do. Da waybora go ga taali te. Da a go ga taali te, i jina ni ga jin ka waazu no jina. Da waazo mana nafa, ni ma dumbu a ga naŋ kaniya ra. Da aro ba muraado din ma si a feeri a se. Da wo-din mana nafa, ni ma kar karyaŋ kaŋ si a leebandi. Da wo-din mana nafa, hino araŋ ma ci araŋ borey se, araŋ borey ma care kubay araŋ kwaara. I ma hã haŋ kaŋ no go ga te araŋ game, ma ci taalo kaŋ a go ga te, nga mo ma ci haŋ kaŋ no go ga te. I ma cimi ko no nga cimo, i ma taari ko no nga taaro. Da i di a ga hanse, i ma waafakay daŋ i game. Da a si hanse mo, to, sohõ kulu no a ga to fayyaŋo ga. Saadin cine no fayyaŋo ga du ka ka. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, walahunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf, wa lirrijali alayhinna daraja. Wayborey gonda alhakku kurɲey ga, wo kaŋ dumo go kurɲey se i ga. Amma kurɲey gonda i boŋ darja. Yaadin ga kurɲe wo, a gonda wando boŋ darja, a ga bisa wando. Ni di wala? Nga sabbay se, Annabi ne sallallahu alayhi wa sallam, waati kulu kaŋ wayboro na nga jingar guwo jingar a kubay, a na nga meehaw hando meehaw. Yaadin no a na nga ga koono batu a mana zina. Yaadin no a na boŋ dum kurɲo se gomni ra. To, kulu a ga furo Irkoy subhanahu wa ta'ala aljanna ra. Filli fo ra i ne, qila laha udkhulil jannata min ayyil abwabi shi'ti. I ga ne a se furo aljanna ra, portey ra wo kulu kaŋ ni ba ga. Hala day waybora te yaadin. Hala day waybora na wo-din te. Ni di wala? Yaadin no Irkoy diya ne sallallahu alayhi wa sallam, law kuntu amiran ahadan. Da day nga te nga ga boro fo yaamar, a ma sujudu boro fo se no doŋ. Doŋ wallahi wayboro no nga ga yaamar a ma sujudu kurɲo se. Kaŋ se kurɲo alhakko ga beeri a ga sabbay se. Amma kaŋ ga sabbay kulu yaamar a ma sujudu boro fo se, ba wayboro nga si ne a ma sujudu nga kurɲo se. Irkoy diya ye ka ne sallallahu alayhi wa sallam, iza da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashihi fa abat. Waati kulu kaŋ alboro na nga wande ce a ma ka nga daarijo boŋ, nga ma nga muraadu feeri a ga, nga na a wangu, to, la'anataha al-mala'ikatu hatta tusbih. Malaa'ikey ga a laali kala mumbo. Da hay fo boobo yaŋ kaŋ go wo-din ra. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. وصل اللهم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، اتقوا الله تعالى واعلموا أن حقوق الزوج على زوجته منها استئذانه في صدقة النفل وصوم النفل، ومنها عدم الخروج من المنزل إلا بإذنه، ومنها التزين والتطيب له والتحدث معه وقضاء شهوته، ومنها الخدمة له بالمعروف، ومنها احترام أهله والإحسان إليهم. Iri ma hamburu Irkoy subhanahu wa ta'ala. Iri ma bay kaŋ kurɲe wane alhakkey kaŋ a ga wando hã, a go alhakkey din ra, da kurɲo go kwaara kay. To, da waybora ga ba nga ma meehaw naafila te, kala a ma fonda hã kurɲo ga jina. Zama a si bay hala kurɲo gonda nga muraadu zaaro ra. Da meehaw hando no ka, wo-din sinda bay kulu ma cala hã, zama nga wo waajibi no. Amma naafila wo naafila no. Da waybora ga ba nga ma meehaw naafila sambu, kala a ma kurɲo hã, da kurɲo go naari me, a sinda hãyaŋ. Amma da a go no, kaŋ ni si bay hala a ga te ni muraadu zaaro ra, kala ni ma hã, a ma ni no fondo jina. Yaadin no, ba ni wane nooni jina sargay kaŋ ni ga ba ni ma te, ni wane nooni jina ni ga ba ni ma sarga, kala ni ma izini ceeci ni kurɲe ga jina a ma ni no fondo. Amma da zakka no, wo-din wo ni ga ci a se day no. Hala day ni gonda haŋ kaŋ ga zakka ka, ni ga ci ni kurɲe se day no kaŋ ni go ga zakka ka, ni ma zakka ka. A sinda i ma ne kala ni ma ka a ma ni no izini, zama wo-din waajibi no. Amma sargay kwaarayzo kaŋ ni ga te, ni jina kaŋ ni ga ba ni ma no, wala ni hay fo kaŋ ni ga ba ni ma no, kaŋ ni kurɲe ga bay a ga, kala ni ma ci a se, ma fondo ceeci a ga jina. Zama ni si bay hala da ni no a se, hala maana a si kaanu a se. Yaadin no a go kurɲo wane alhakkey ra, adamul khuruji min al manzil illa bi izni. Waybora ma si fatta windo ra, kala day kurɲo ma no izini. Da waybora ga ba ga fatta koy nangu fo, kala a ma fondo hã kurɲo ga. Kurɲo ma ne a ma koy wala a ma goro. Da a ne a ma koy, a ma koy. Da a ne a ma goro, a ma goro. I ne kala day da a te kaŋ addiina ra, waybora si hay kulu bay addiina ra. Kurɲo mo wanga ka bayrandi. Da ni wande si bay, nin no ga a bayrandi. Da ni ne a si koy nangu fo ga caw, nin no ga koy caw ka cawandi. Nga no, wande ma ne a ma koy nangu kaŋ wayborey ga caw ka caw. To, waybora si hay kulu bay addiina ra. Yaadin ga, alaahara ya boro si ta ga koy da wo-din. To, i ne da a ne kurɲo se, kurɲo ma nga cawandi, kurɲo wangu, a ma ne kurɲo se, to, nga ga koy caw nangu kaŋ wayborey ga caw. Da kurɲo ne nga si, to, a ma ci a se kaŋ nga go ga koy, a ma koy. Zama i si ne a ma goro kurɲo cire, a si hay kulu bay addiina ra. Ni di, zama wo-din, yaadin ga Irkoy kutu no hino wo. Amma da a faham da nga addiina, to, hino wo, da kurɲo ne a ma si koy, way beeray fo kaŋ a ga ne nga koy ceeci, da kurɲo ne a ma si koy, a ma goro. Yaadin no a go kurɲo wane alhakkey ra, waybora ma taalam kurɲo se. Yaadin no a ma daŋ kurɲo se haw kaano. Yaadin no a ma faakaaray kurɲo se, faakaaray hanno. Yaadin no a ma fondo sambu kaŋ ga kurɲo shahawa ka, kaŋ ga kurɲo laamo ka. Kurɲo alhakko no, zama a ma nga muraado feeri se no a na hiiji. Yaadin no a go kurɲo wane alhakkey ra, waybora ma haadimay kurɲo se da gomni. Haadimay kaŋ waybora ga hin ga te. Sanda ɲuna-ɲuna yaŋ kayna-kayna, wala ŋwaari hini yaŋ. Ni ma hin ni kurɲe se. Hina ma te, a ŋwaaro ma boori, ŋwaaro ma waasi ga te, ŋwaaro ma boori, a ma du ga kungu ga boori. Nga no. Amma bora ma ne i ma goyze sambu nga se. Goyzo han fooyaŋ a si ŋwaaro booriyandi. Han fooyaŋ a si te haŋ kaŋ kaanu ni kurɲe se. Ni wane go ga goro ga ne ifo. Wo-din no ga naŋ han fooyaŋ kala ni ma ka ga gar albora ga deeji goyzo ga, da wayboro no a ga ne nga ga baara. Saa fooyaŋ da alboro mo no ni ga ka ga gar nga nda maygida wando ga ne ngey ma haraka koyne. Ni di wala? Wo-din kulu ifo no kand'a, zama waybora wangu goy. Ni ma kaadimay ni kurɲe se, goy-goy kayney din ni m'i te a se. Alhakko no. Ɲunayaŋ kaŋ mana to nangu fo koyyaŋ, ni ma ɲunayaŋ din te. Hari nooyaŋ, hari kaayaŋ, ɲumayyaŋ, hari kaayaŋ. Wo-din yaŋ kulu ni m'i te. Ma si ne boro fo ma ka, maana k'i te ni kurɲe se. Yaadin no a go kurɲo alhakkey ra, waybora ma kurɲo borey respecter. A m'i beerandi, a ma boriyandi i se. Zama ni si ne bora, maana ni si ne ni ga ba bora, amma ni si ba ɲaŋo. Ni si ne ni ga ba bora, amma ni si ba baabo. Ni si ne ni ga ba bora, amma a izey kaŋ manti ni izey ni si baaray. A dumo ni si baaray, a kayney ni si baaray, a faamiyo ni si baaray, a si hin ga te. Yaadin ga kala ni m'i sambu ni boroyaŋ, ni m'i beerandi, yaadin no m'i respecter. Ni di, wo-din kulu go kurɲo wane alhakkey ra, da hay fooyaŋ kaŋ ga ba, iri go ga di sanda beena go ga ceeci ga hirri no. Insha Allah, subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma kande iri se hari albarkante. Yaadin no, Irkoy subhanahu wa ta'ala, borey kaŋ yaŋ gonda muraadu, kaŋ ceeci duwaawu, da borey kaŋ mana ceeci duwaawu, Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma iri muraadey feeri. Boro kaŋ gonda muraadu kaŋ go ga za ka, Irkoy ma muraado feeri a se. Boro kaŋ gonda hay fo kaŋ a ga hamburu, Irkoy subhanahu wa ta'ala ma wa d'a. Irkoy ma iri margu aljanna ra mate kaŋ a na iri margu neewo. Boro kaŋ go ga di nga misa ra dogona, Irkoy ma dogona tonton. Boro kaŋ go ga di sanday nga misa ra, Irkoy subhanahu wa ta'ala ma sanda ka a ma dogonay daŋ nango ra. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma kande iri se dogonay iri wane habey ra da alsilaamey habey kulu marganta. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.